عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wa djamalifu rahe djaka wanadamu pia wandjia. Ndo umonesani ya ukaya ye video yangu inu, ye direct yangu inu ngamwifanyo ha usoutenir Abdallah Abdou Hassan. Ili ye message yahangu, niombe Mnyezi Mungu iwaswili ye raisi wahe daula. Nilindje ndrongo ze mbapvi, wanu wambwao daula ya haki. Partagez le direct. Wakati kao sontsi pia ngaridjuwao Abdallah Abdou Hassan. Ngarimdjuwao heli yahe. Ngarimdjuwao comportement. Ngarimdjuwao heli yako uwana ye combat yahe. Ngaridjuwao heli Abdallah Abdou Hassan yako udjibalia. Sontsi pia ngaridjuwao. Désolé, ye direct inu ngamdjio harumwa politique. Mimi Thuram ngamsoutenir Abdallah Abdou Hassan. Voilà, c'est pas que maintenant, mon frère Dimulinda. Depuis longtemps, même ngamdjoka Abdallah, yo udjuwa hashukuria e makalima hangu. S'il s'agit, ika ngasi fikira ndzima, reka karitsi fikira ndzima, sha Abdallah Abdou Hassan, haka udo oze yo subuti wamba ukaya mudjiliwa na Thuram e makalima yako uhamba. Hauka Thuram mwamba ndrongo zindji kausi hundra maana. Mimi Thuram depuis longtemps mi usoutenir Abdallah Abdou Hassan. C'est pas que maintenant. Ngamina message raili Abdallah Abdou Hassan, woyi mwanadamu rimdjuwao pia ya ukaya pvanu yafungwa pvanu, untsi ndo mfungo wa mwando Abdallah Abdou Hassan. Sha ze entsi zapvira zifungu Abdallah Abdou Hassan depuis très longtemps. Zimfungu, zimtabisha, hadérangewa, hatabishiwa Abdallah Abdou Hassan. Sambi hamtabisha, Azali e hamtabisha, Ikililu hamtabisha, idja Azali, ye tour inu Abdallah ngu subir catastrophe, ikao owalo cause de daula ya haki. Hauka Abdallah, yo udjiruma depuis longtemps. Abdallah, yo wanilia hadjilahe depuis longtemps. She safara inu, haka ulewa, hakana twamaya ya wandru ikao wadjohenda wambe ngwaondo wakombowe yentsi. Abdallah hakana twamaya uka Abdallah Abdou Hassan, woyi tsi mwanadamu ya djihantsi, ya treda ya harumwa ntsi. Hauka izo ndizo wanadamu wendji wakaurenga. Ya uka Abdallah hazahe ya treda ya. Abdallah hazahe tsi utreda ya. Abdallah hadjihantsi ukaya haini zendo nayi harumwa entsi depuis longtemps. Yo uziwanilia, yo uzamba, yo ulutte. Djeli ka mi Thuram, hunu Farantsa. Ze ndrongo zontsi pia zendo nayi, mi uzamba, mi uziwanilia, mi uzirongowa. Awe mahala nakandza ndje, ni transmettre message, ho usoni mwe daula ya Komori. Ya ukaya, Abdallah Abdou Hassan, e makati en 2016, a raisi Azali, yaka hwenda harumwa ze vote. Abdallah Abdou Hassan, haka usoutenir ye candidature ya Imamu Azali. Iyo ngamdjona ukaya pvanu ye point iyo heni mlulu na upezwa matso na hikima. Hauka pvanu udziro. Si wanadamu. Eka ramba wanadamu ndo ukaya, mwanadamu yo hudja hende zahe. Mndru natsono ukaya mimi Azali ntsuona zembi zidjiriyo. Mimi daula haki ntsu accepter zendjema zifanyishihao. C'est pas comme ça. Si wanadamu, ibidi haini mndru yadone réalité. Wasa ngwadjo amba djana dje leo dje. Mimi tsi ndanyi, ngamina ye akili yahangu, ikao ngamdjendeso. Ne hikima yahangu ikao Mnyezi Mungu hanipvayo, ngamdjo hamba ze message zahangu avec le respect. Ndo ukaya Abdallah Abdou Hassani hafungwa ngutabishiwa pour rien. Eka tsamba pour rien asbabu hindri. Ndo ukaya en 2016, Azali Assoumani, e raisi wahe daula, huka utlie candidature Abdallah Abdou Hassani hakaya pvo haka ushaga Ikililou. Hakawonesa zembi za Mwinyi Baraka yazifanyao. Boum. Ababa, le Steve Ababa Bella, longue vie, le couple V. Vous me manquez vraiment. Je suis très content de te voir là. Monsieur l'humblement. Salutations à Madame Humblement. Mtukufu. E makati Imamu Azali Assoumani yaka candidat 2016, haka hayi hakawishiya Abdallah Abdou Hassane heli yaka watake Mwinyi Baraka. Haka hayi hakawishiya Abdallah Abdou Hassane heli yaka watake Ikililu. Edjana dje leo dje Imamu mtukufu ikao ngamhurespecte. Mi tsi sawa na wanadamu wandru wadjina, wako ugwele, wako urongoa izo wandzao, wako hamba izo wandzao, ngamhustehi, sha ngamhweshelezi izo. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ngamhweshelezi izo Imamu Azali, a raisi wahe daula. En 2016, Abdallah Abdou Hassane hahusoutenir. Pvala ikadja husoutenir ukaya ngudjiviwa na mbi, hakawona ya ukaya baanda huka raisi, hutrende huka président. Laala ke karudi huredjeyi, ngedjo mkinisha ukane mahaba ne maraya. Ngedjo mkinisha ukane mahaba ne wanantsi. Ngedjo mkinisha ukane mahaba ne population. Abdallah husoutenir huka pvala, ani raha djaka huka candidat, haka ushaga Ikililu. Na Ikililu harumwa marais, wende mlikao hakamu. Kadjaka très compliqué. Kadjaka mwanadamu wa pewu. Kadjaka mibalbala. Hakandza yarume yadjuhe yende zahe. Wa alaikum salam, Souvenir Said. Hakandza yarume yende zahe. Ikililu. Kadja babaiha. Dje raisi Mndzuwani yakaya pvo. Kadja babaiha. Djawe al-Imamu Azali. Sha Ikililu hakandza yarume yende zahe. Ye mahala nakandza nidjenda. Ye Imamu Azali kudjaona ya ukaya Abdallah Abdou Hassane hashaga Mwinyi Baraka, hashaga Mamadu, hashaga Ikililu, hahusoutenir. Sha, yo tsi mastaanjabu. Hauka izo warenda Abdallah Abdou Hassane, izo uzifanya Sambi. Hauka Sambi hahwandza. Sha, iho nandzo niwaswili ndaho. Ntsi yo upande wa Sambi. Iho ngamlawo hauka Sambi, oyi mdru ulo na mali, oyi mdru ulo na mapesa, oyi mdru ulo na zisima za mapesa. Haukaya haka tajiri, raha djaka raisi. Sha hadja haka raisi, amo ngari amini uka nge tajiri. Katsudjitayarisha ma avocat. Ye parti yahe wasiwa. Yapvo mimi, o upande wa mheshimiwa Sambi ho mi ntsi. Hadjodjuwa djitayarishe ma avocat. Hadjodjuwa yapve ma avocat timizi 20. Hauka ngena mali. Wadjuhe ndo wamdaliye. Katsufanya hata shahari Mahamudu. Avocat Mahamudu. Ola nde avocat. Yabidi Sambi yamtsahe. Iyo ngamhontsi upande wandru wadjina, ntsi harumwa upande uwo wa Sambi, wo ibidi yadjendele mbio, hau ibidi ye parti yaho mwendele mbio. Sha mi ngami pvanu hasibabu ya Abdallah Abdou Hassane. Nimrongole nambe ukaya, pvanu Abdallah hatake Ikililu na Mwinyi Baraka na wao en 2016, hahusoutenir Imamu Azali baada haono ya ukaya, baada huka raisi, ça se pourrait undjiye imani, ça se pourrait usauver ye population waheze daraja. Idja apvasa rizambao, hudja hurenge Abdallah Abdou Hassane, humtria shivani. C'est vrai, Abdallah, il a dit beaucoup de choses. C'est vrai, Abdallah hamba makalima mendji. Sha hanyu nde ya mrindrindrisani. Mwanadamu ikao kadjabala arme. Mwanadamu ikao kadjabaliya shononde. Sha hari haparo monisani shononde ukaya. Dja shononde katsi sawa neze arme shihu na djana zilo kandani. E makalima Abdallah Abdou Hassane yayamba, yo tsi ni makalima yakaubidi nyi gouvernement mrindrindri, mdjiye uhara, mwambe ngamrengao Abdallah ya subisse catastrophique, ya taabu prison. Iyo tsi ni yabidi. Hauka Abdallah Abdou Hassane, weyi rangu hale, huka raisi Imamu Azali Assoumani avec le respect, mheshimiwa. Huka raisi, hulawa urais 2016, hukandza djo poser candidat. Oui, salam, Fazak Izaf Azaf le Marseillais. Bon, hudjihundru wawe. Hukawishi yapvo Abdallah yakauderange Sambi. Huzishiya Al-Imamu Azali. Huishiya yapvo Abdallah yakauderange Ikililu. Huzishiya. Wamfungu. Wamtabisha. Sha tsi hama ndapvasa izo mrendao. Hahusoutenir, sha pvanu udziro, désolé le kalima lilo. Mheshimiwa Azali, Woko, mheshimiwa raisi, tsi Azali ba ye tsi respect. Mheshimiwa raisi, kutsonesa ka we mdru ikao, désolé, ulo na roho. Hauka mdru ulo na roho, yo ukana sentiment. Yo uressentir ndjema yarendwa. Abdallah Abdou Hassan. Oyi mwanadamu ikao riamini yo ya ukaya katsuhuyenga wewe. Nguyengo twabiya parce que depuis très longtemps, yo wana ne zambi, we tsi nde raisi wawe she Abdallah ya hundjia, we tsi nde raisi wawe she Abdallah ya utransmettre message, ha transmettre message ya maraisi wontsi piya wa Komori ikao, hawaenshi, hawambia, hawarongoza. Pourquoi apvasa Abdallah Abdou Hassan ya subisseo catastrophique ya taabu? Ya subisseo catastrophique ya prison. Hauka ngariamini uka wendji wafungwa. Mais je suis pas là pour Sambi et je suis pas là pour Salami. Wao ngwaona mapesa. Sambi ngena mapesa. Sambi ngena zisima za mapesa. Ngudjo djuwa yapvuwe. Yapvuwe maavocat shihwi na djana, ba ike hadjo shinda yende États-Unis yarenge maavocat. Hadjo shinda yende Angleterre yarenge maavocat. Hadjo shinda yazungule harumwa Europe yarenge maavocat. Naye haono ya ukaya, katsuhandza yadise mapesa yalo nayo. Je suis là pour Abdallah Abdou Hassan. Abdallah Abdou Hassan yalo innocent. Haukaya ye hanywa yahe ntsuona sérieux. Ntsuona kazi onongoza kaubidi ya subisse, hau yafungwa, hau yatabishiwa. Hasibabu nde makalima kahamba. Sérieux. Sha, rirambuwa ya uka pvanu owashindanao nanyi, désolé le kalima ndjo ulamba pvanu, wo masuzi. Haukaya kwatsurambwa ukaya nyi gouvernement, nyi wahara. Sha ikaubidi wanu washindanao nanyi, nusu ya wanu kwamba daula haki. Wadjiarme, wadje wamtoweni yapvo, bara ngumwa rindrindra pvo Abdallah ya Mshangazani, hasibabu hanywa, ikaubidi. Ikaubidi. Wanu wambo daula haki wadjimobilize, wadje wamtoweni. Nyi mlo harumwa gouvernement. Sha wanu ngwao wahara. Haukaya nyi gouvernement nyi wahara. Raili mrindrindra pvo Abdallah ya Mshangazani. Mon frère Comore, pays de conférence. Hwamba uka mtsina besoin ya avocat harumwa ntsi, yarengwa otage. Oui, j'accepte. Yapvo déjà nganyi maraté. Haukaya yapvo nambaki hata 2030 Azali yamba ngudjo baki. Hauka pvo ze message zahanyu kazitsina hata importance. Hauka ntsi yarengwa otage yo ndo wakati wandru wakofanya sacrifice hata wandru wa libérer ntsi yahao. Hata wandru wakofanya sacrifice hata wandru wa libérer ye ma otage ikao warengwa otage. Sha nganyi yapvo djumwa message kamtsuyelewa ya ukaya nganyi maraté. Sambi il a mérité. Ngena mapesa. Comment? Djwamba ukaya Sambi kedja, naye nde usubise, lo harumwa taabu. Ngamla upande wa Sambi, ya uka wo ngena mali, ngena mapesa, il a tout le droit, yafanye tout ce qu'il faut, ili yadjitowe mahalani kauli yaliyo. Wendji na wendji wamba ukaya Thuram, rantsi upande wa Sambi, ba wo ha négocier nde na Azali, nge konta o mahalani kauli yaliyo. Là, je suis pas d'accord, tsina uparo djo kubali ka mdru ikao katsuono wana ne mdrumshe ne famille ikao nge content. Osoni mwangu ntsina uparo djo zikubali. Sha wendji ngwazambao, haukaya, la plupart ya ho wasaya, ngwadjo udjua wambe izo kweli. La plupart ya ho wasaya ngwadjo dja wazidouter. Pourquoi depuis là jusqu'à maintenant, ngwatsoma avocat? Yarenga ma avocat harumwa dunia wadja wamdailia. Ngamlao harumwa page ni, baki harumwa page mwanama Abdallah Abdou Hassan. Al-Imamu Azali, pense, welewe ya ukaya, lo udjua udjaya lipvo ye ntswabili, utsidjinike nafasi ya ukaya haina ya hurenda ndjema ngomrendo nayi. Utsidjinike nafasi ya haina ya hutukuza kuna kakumtukuza. Utsidjinike nafasi ba shi si ziumbe. Yo nde mana namba uka owendji wa daula ya haki, wanu waka udja djuwa zingamanyi Abdallah Abdou Hassani, yeka waka ma sérieux, wadjoka washindi wakombowa yentsi. Yeka waka wanadamu madinya, waka ma solidaire, wadjoka washindi wakombowa yentsi. Ba Abdallah waye she hawarindrindrisa, ye gouvernement irindrindra, ye gouvernement yidjihundru wiyo, ani ze esprit zahawo kazidjaka tranquille. Wo Abdallah waye she. Wo Abdallah waye she. C'est ça. Wo Abdallah waye she. Abdallah waye she, yatsukana arme. Abdallah waye she, yatsukana hata jeshi. Abdallah waye she, yatsukana hata mbarongo tsoka yontsi. Sha hanikiwa, hakaurongowa ha makalima ya weleze maraya. Hakaurongowa ya makalima na ndrongo zidjiro naye harumwa entsi. Hakaurongowa makalima ya weleza. Ye daula wadjihundru wontsi piya warindrindra hasibabu Abdallah Abdou Hassane. Warenge wamfungu pvanyinyi nusu yaho wandru wa daula hakika wo, nganyi ma perdu, kamdjashinda mwarambwa ka ye gouvernement wo mafenya. Kamdjashinda mwarambwa ka ye ngwao mafenya. Washangaziwa ni mdru mdzima, ubabuho. Al-Imamu Azali, ho utukufu waho, hauka je suis pas insolent comme les autres qui pensent que je suis insolent. Riya Mnyezi Mngu ulibère Abdallah Abdou Hassane. Riya Mnyezi Mngu ulibère Abdallah Abdou Hassane. Hauka Abdallah Abdou Hassane, weyi patriote wa ntsi. Weyi shujaa wa ntsi. Weyi msubuti wa ntsi. Weyi nde opposition mdzima rilo naye harumwa ye ntsi. Wao mwaishiyawo, ze Baruani, ze Razida, ze Mwinyi, ze Mamadou, ce sont des gens, des profiteurs. Wandzao waprofite faida nafsia zahao. Wao wakana idara, waka ma directeur, waka ma ministre, waka ma gouverneur. Karitsina rahundra e maraya wa Komori. Kwatsina mbarongo waifanye maraya wa Komori. Na pvo ngari amini uka ye opposition Abdallah waye she. Ye opposition Abdallah waye she. Yapvo ngari himao, ruhambiye imamu. Al-Imam, s'il vous plaît, si j'ai dit imam, c'est avec le respect. Si j'ai dit le président, c'est parce que wewe ndo ulo Beti Salama. Ngamhutsaho. Ngamhutsaho. Ho utukufu waho a rais. Hauka ye usiku ntsudjo hupara rais, ndo usiku ntsudjo ka Beti Salama. Reka hurenge zamvu, reka kudjarenga zamvu, reka ndapvo wale wale jeshi, reka tsi ndapvo wale wale jeshi, sha we nde rais ulo yapvo. Ngamhusupplier. Ufunguwe Abdallah Abdou Hassane. Nirudi nambiye wanadamu wanu walo hunu manga. Wendji wahao ramboka wo kwatsina hata vision. Wamba ngwanao combat. Kwatsuwana combat. Ngwafanya mbari kwamba mzirengo. Ndo uheya pvanu rifanye buzz. Ndo uheya pvanu rirongowe mdru yahundre mzadi ya commenter. Ha ça va. Ha, ye combat ngwe wanondo. Ha ça va. Ye combat wewe djau. Wallahi na Mnyezi Mngu, ce sont des gens wandzo wa drague wanashe hatru. Ngarimwambiyao ni ya ukaya. Ça c'est le moment ya ufanya namna ili rilibère Abdallah Abdou Hassane. Unu wakati wakaubidi rike konyo ndzima rilibère Abdallah Abdou Hassane. Mretsi wo mwambo wa Facebook utsona tamradi, parce que pvanu ngamwandzo mdo fanya buzz, ya uka nyi ndo mlo na hamu ne ntsi, kamtsina hamu na ntsi. Nyontsi piya ni mdru ngena hamu yahe, e leader mo mdjini hawo. Ye leader lo naye harumwa entsi yahatru Abdallah waye she. C'est lui qui est aux Comores. C'est lui le patriote. C'est lui le Mandela. Nandza nambiye mwanama Bolt. Kalima lambiya djana mtukufu Bolt. Utsambe Abdallah kige content. Il est pas content maintenant. Il était content parce qu'il a pensé qu'il y a des gens qui va lutter, qui va combattre jusqu'à ce que on va gagner. Abdallah hahundru ukaya, o mahalani yaliyo kapvatsi twamaya ya libération, yo tsi mpaka 2030. Mnyezi Mngu naripvwene sharisha, sha ho wanadamu bala zéro hombi. Abdallah o mahalani yaliyo, il est pas bien. Kapvatsi mwanadamu yadjoka content ba ike 2 jours prison. Kapvatsi mwanadamu yadjoka content ba ike 24 heures prison. Heni yandjiya prison harumwa cellule, même 24 heures, yatsowona mwenje, yatsowone mdrumshe, yatsowone wana. Est-ce que wo ngudjoka bien harumwa vie yahe? Sambi uwo ngusubise nge harumwa taabu. Ngutabiho, sha uwo nge harumwa djumba lilo na mwenje. Ngulalo harumwa godoro djema, esha make ya de famille. Esha make ya da watsowone maraya. Sha Abdallah Abdou Hassane nge harumwa cellule, na prison ya nkudi, na prison ya ushafu, na uvundo. Yapvo leo mwanama Bolt utsile udo amba ukaya Abdallah yeye nge sûr. Toi, tu peux aller aux Comores. Descends, si c'est vrai. Wende wafungwa ruone ukaya ngodjo stahamili. Hau nyontsi piya mlo hunu Ulaya. Na retsi ze batani. Na mretsi ba mdja hunu mdjizingamanya mmenye ze komba zanyu mkadza mtru ya Abdallah harumwa shiva. Mkadza mumzingamani, ha ukaya mfanya mikontsi, na pvanu esha ntabisho somwe muhwangu Abdallah. Abdallah kadole wa sura za wandru, Abdallah kadole shiya hanywa za wandru, sha haka umlewani haswa haswa nde Appel de Marseille. Haka umkonteni à 100% nyontsi piya. Abdallah haka udjinika twamaya. Ha ukaya ya des moments Abdallah hamba ukaya namkeradhi mdje. Abdallah kadjaka Nairobi. Abdallah kadjaka Dar es Salaam. Abdallah haka Komori. Daula ya kamili irinrindra hasibabu nde hanywa ya Abdallah. Na Abdallah kadjakana hata arme. Abdallah kadjakana hata arme ya djwamba ukaya Abdallah ngena arme. Sha Abdallah waye haka waniliya depuis longtemps. Mimi ye mana niko mstehi, niko mrespecte. Depuis très longtemps, il est un homme. Depuis très longtemps, il est soudjaan. Depuis très longtemps, il est Mandela. Depuis très longtemps, il est patriote. Qu'est-ce qu'il est maintenant ? Il est en prison, il subit beaucoup de choses. E nyinyi, nganyi hunu mkantsi harumwa ze canapé na hula, mdjuwe mdo fanya ze direct, daula ya haki, daula haki, vous pouvez aller là-bas, mwende mwalembe, baka mtsina hata maana. Na ika nganyi na ndrongo za urenda, na muhundre namna Abdallah libérewa, na msise ze armes zahanyu, ho pvontsi mwabe lishindwa, ne Abdallah libérewa. Ba Abdallah ngu tabiho, Abdallah ngu souffre, Abdallah nge harumwa catastrophe ya vie. Oui, mtukufu Président Shaban. Sha mkantsi hunu mwambo mheye, madamano, video shihwina djana, mkentsi manishihane, ani mivurano shihwina djana, gouvernement en exil shihwina djana, kapvatsi hata mwelewano, kamtsurambwa ukaya mli hitima hanyu ntsi pia, kamtsurambwa ukaya ze hitima mwasoma ngaziwano nanyi, Abdallah katsi tranquille, katsi content, ha izo ikao ndo mwafanya. Ha ukaya eka Abdallah hakahamba makalima mendji. Hakauyamba baanda hakana twamaya ya ukaya Ulaya ngapvo mikontsi ilo soudé, ngapvo mikontsi ilo cimenté, ngapvo mikontsi ilo collé, riamini ukaya wao ngwa nkonyo ndzima ngwadjo udjuwa wakombowe ntsi. Abdallah pvasa nge harumwa taabu. Ye twamaya Abdallah Agwa yatsoniyo hindri? Ye twamaya Abdallah Agwa yatsoniyo ndo ukaya hadjihundru o prison yaliyo yatabihao. O wanadamu walo wambao daula haki kwatsuishiliana. O wanadamu wambao daula haki wamanishihana. O wanadamu wambao daula haki wadjihundru watsampulana. Yapvo Abdallah ngena twamaya ukaya maudu nyi nde mdjoka umkombowa. Yapvo Abdallah ngena twamaya ukaya maudu ngudjo fungulwa. Yapvo Abdallah ngena twamaya uka maudu ngudjo libérewa. Yo ulo harumwa taabu mwana daria. Yapvo mwana mabwatu we mtsudjini. Shepvo ndjo kandza nuhambia uka muhu respect. Rantsi Abdallah umtowe harumwa e hanywa yahanyu. Na mumtowe ba mumdhulumu, mumangamiza, mumtruye harumwa ajali. Hauka Abdallah depuis très longtemps yo wanilia ye ntsi ya Komori. Depuis très longtemps yo wanilia ye sharafa shahe ntsi. Kadja paro duba harumwa e piège yahanyu. Ya wandru walo pvondze ikao walewe wakentsi harumwa canapé wado hula na uzibisa ze mba. Mbaki hunu manga, ngamlao friti, na uzibisa ze mba, kamtsina hata mba hikma, itsotsi ubabu harumwa direct, ili yahandza mtruye Abdallah harumwa ajali. Abdallah nge harumwa ajali. Ngamumdiwazao, hafanya mwaha juzi. Ndiya hamba hari ngamfanyao video. Je suis Abdallah Abdou Hassan. Na mvumbue madzina hanyu, ne mapatriote midjini hanyu, ne wandru wa daula walo harumwa midji hanyu, mwasoutenir mletse Abdallah Abdou Hassan tranquille, be mahala ni yatabiha, ukatsu tabiha nde nanyi. Désolé, haukaya mi tsihundru, tsizalwa. Tsiwono video zetu niyaifanya. Hoifanya tsihundru wanadamu wa commenteo nayi, wamdeya, wamwinsulteo. Est-ce que nyi wandru mlona malezi? Djana dje leo dje. Ezetu ni juzi hatsoka uhima, yo deya, yo hamba djau mkamremia makoti. Leo zetu ni ngurongoa ngwoneso ukaya, na mrentsi, ba kamtsi konyo ndzima, mdjuha wanadamu wa peu, ngamtso nyi mtsambaza ze appel katsi konyo ndzima, mhimilia Abdallah Abdou Hassan ha shari, kamtsoandza Abdallah libérewa, nyontsi pia mdjihundru ngamumdeyao hewe. Ngarudjo upve dunia inu dingo. Ngaridjo upve dunia inu dingo. Mtsilewe ze intérêt personnel zahanyu zahe mikontsi ya ndrabo yahanyu. Mdiwaza ka Abdallah Abdou Hassan ola mwanadamu. Abdallah Abdou Hassan ola mwanadamu riamini hasontsi pia ukaya ola tsi nda apvasa, nyinyi nde mwaréveillé apvasa mwamba daula ya haki. Sha Abdallah depuis trop longtemps. Azali, Esambi, Ikililu, ye mndru wa daula ya uhaki, hauka yo utsahe sharafa shahe ntsi, sha nyinyi mkauréveillé pvo Azali dju, she makati wa djomba hanyu, wakana ze poste, ye makati wa djomba hanyu, waka ma directeur, waka ma ministre, wakati wa djomba hanyu, waka ma gouverneur, kamdja paro buwa ze hanyu, wakati wa djomba hanyu, waka ma ministre de finance, kamdja paro buwa ze hanyu, yapvo ngari amini ka Abdallah Abdou Hassan, woyi hadisa combat depuis très longtemps. Nyinyi mwadisa nyumeni, pvo Azali dju, pvo Azali hadja hadisa assises, pvo Azali hadja hadisa référendum. Iyo ndo wakati nyinyi mwakawadisa mwalao magohoni nyontsi pia, mwaduba harumwa réseaux sociaux. Sha Abdallah depuis longtemps, ola nde patriote, ola nde mwanamme, hautabishiwa ni Sambi, hatabishiwa ni Ikililu, hatabishiwa ni Azali 1, hatabishiwa ni Azali 2. Toujours, il est toujours là. E nyinyi, nyontsi pia nyi wandru wa daula haki. Mréveillé depuis 2019. Heze vote za 2019. He sharia sha heze assises ne référendum. Iyo ndo wakati mwakaulao magohoni, mdje mlayendze, mdo hamba daula haki. Na pvale wa djomba hanyu waka ma directeur, waka ma ministre, waridhulumu. Depuis longtemps. Yawe patriote Abdallah Abdou Hassan. Mumzingamanya na mumtowe harumwa wana hanyu, wana hanyu hanyu. Mumlawe ba msa mumzingamanya, kamtsushinda mwamlibéré, mtsimtumiye ba ya tsena. Hauka eka nganyi pvanu ngamtsongo amba djau Abdallah, ngamumtowa harumwa ze hanyu zahanyu. Yapvo ngamwandzo mumzingamanye, bo marate. Yapvo ngamwandzo mumzingamanye. Na mumtowe harumwa ze bouche ouverte zahanyu, mrentsi Abdallah Abdou Hassan, bo Mnyezi Mngu ngudjo mvukisha, baada msa hasadu bwa harumwa piège. Sha Abdallah kadja paro lewa ni appel de Paris, kadja paro lewa ni appel de Marseille, kadja paro lewa ni wandru wa Francom, kadja paro lewa ma opposition. Ye opposition waenda ye waeshe. Sha dernier temps hakubali mumtrie harumwa ye zibwata no msadjadja wahanyu, s'il vous plaît. Ça, c'est le moment. Eka nganyina mahaba yahanyu na Abdallah Abdou Hassan, baissez vos armes vides. Ya waniliya Abdallah Abdou Hassan, ba ngu tabiho wa upatriote no Mandela wa Abdallah Abdou Hassan. Sha hakaudjuwa ka un jour ngudjo enda magobani. Est-ce qu'il est content là où qu'il subit ? Est-ce qu'il est content là où qu'il souffre ? Non, il est pas content. Il est pas content. Abdallah, c'est pas Sambi, hein. Sambi, il a des sous. Sambi, il a de l'argent. Sambi, il a beaucoup de sous. Rahe djaka raisi, sha kana ze entreprise zahe. Ngeri nambe pvo yalo raisi yapvo nge milliardaire. Hadjodjuwa yarenge mali yahe, yarenge ma avocat Marekani, yarenge ma avocat Russie, yarenge ma avocat Inde, yarenge ma avocat Farantsa, wasi yapvo ndo wamwaniliye. Riwone ke daula kwana umtowa. Sha Sambi haono ya ukaya non, j'ai pas besoin de prendre des avocats. Mais je suis là pour parler Abdallah Abdou Hassan. Imamu Azali, riya Mnyezi Mngu yahumba yahupveha duniani yadja hunike sharafa, ne daraja, ne bahati ulo raisi. Haukaya wo uka raisi yo bahati. Pourquoi pas mimi Twiramu natsudjuwa shida nafanya msadjadja wa voti narenga uraisi? Hauka ndja nikwe bahati. Pourquoi pas mi Twiramu natsudjuwa nikwe sharafa shahe bahati narongoza le jeshi lanishiliya, lani protège? Ndapvo ka yo bahati. Pourquoi pas mi Twiramu natsudjuwa shida natsanganye wa Komori ne manotabilité wa nsoutenir? Ndo ukaya yo bahati. Yapvo yo bahati Mnyezi Mngu yahupva yahukusudiya uke président pour la troisième fois. Hau uke président pour la deuxième fois. Sha ye bahati yo baada Mnyezi Mngu yahukusudiya. Hudiwaza ka Mnyezi Mngu nde mwinyi urenga roho. Hudiwaza ka Mnyezi Mngu ani ndo udjuwa zilo harumwa ze nafsi mo zahatru. Hauka Mnyezi Mngu ndo udjuwa zilo harumwa nafsi mo yaho, Ar-Rais, Al-Imamu Ghazali. Dimulinda si je dis Abdallah, il est piégé. Parce que Abdallah Abdou Hassan, il a jamais écouté les gens. Yo ufanya ye combat yahe waye tsho depuis trop longtemps. Sha fin, eye combat ya mwiso inu haka ucollaborer, mahadisi, daula haki, Front Commun, daula haki, patati patata, wao wamfanya. Yo nde mana namba haka uko ani hapiégewa. Hauka haka ulewa, wandru walo hunu Farantsa. Nantsi wandru walo na hata mva wa politique. Azali hawakaza pvahanu. C'est la vérité. Haka walewa, hauka ye haka uwarongoza, haka wapveshela marahaba ze daula. C'est ça, mon frère. Haka wambiya ka daula, appel de Marseille, appel Jean. Haka na twama yaka wanu wanadamu wadjo kombowa entsi. C'est ça. Haka wambiya ukana mfanye msihe Komori. Ba kena ukiri mkaze, yenyu nguhe mvuzo mlo Komori. Yo nde mana nambi hadisi. Walo hunu waka umnika twamaya, waka udjwamba maudu no ushao Azali ngudjo siha. Kana ufanya hata mwezi ngudjo siha. C'est ça, mon frère, ndi mulinda. Ani mi ntsu hambe helo shi bébé. Ngamwambo haizo nakauzi enshi, haizo nakauzi shiya. Baanda Abdallah ye watwaniya. Nge dahu Abdallah kana twamaya ya ukaya ye ntsi ngedjo ubasa. Wadjeli ka ngasina twamaya un jour. Ka Mnyezi Mngu ngudjo basa wa ye ntsi ya Komori. Heze baraka za Mngu na mtrume. Haukaya tsi hasibabu ndawe, tsi hasibabu ndami. Non, hasibabu ya Mnyezi Mngu Jalla Jalal. Haukaya wendji ngwadjinikao twamaya na ungu ya ukaya badi ngudjo fa leo Azali, alors que c'est pas eux wamtriya roho. Sabu ngudjo lawa maudu, ngudjo fa ushao. Wendji wamwambo Azali ngudjo fa ngwatrendao Azali. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Oui, mon frère Jack. À chaque chose qu'on fait, on demande à Dieu le plus grand. Si Azali ngudjiono mhura hana Mngu, iyo problème yahe haukaya kapvatsi mhura hana Mngu. Azali nge mhura hana si wa Komori. Baada katsina namna ya umtowa. Haukaya, wandru shinda watowa mndru, sha ndeka wanadamu ngwao faliki ndzima. Wandru shinda wawana na mndru, sha ndeka wanadamu wao ngwao nkonyo ndzima. Sho wanadamu washindanao na Azali, wao wendji wakantsi djumwa hwambilana ndrabo. Djumwa hwambilana ndrabo. Djumwa u ani ukutulana. Djumwa mipvatsi. Djumwa fitna. Yapvo yo ulo harumwa taabu ndo. Yo ulo harumwa taabu ndo la yakana twamaya. Ngamrudi nimwambiyeni. Abdallah katsina besoin ya madamano yahanyu. Abdallah katsina besoin mbaki harumwa ze écran ndo amba libérer Abdallah. Izo tsi ndizo ka ulibérer Abdallah Abdou Hassan. Mwa Thuram, ngam transmettre message inu ho usoni mwe daula ya Komori. Riwambiye ya ukaya hewe, kapvana ladja yalitso hutswa. Kapvana ladja yalitso hupvwa. Imamu Azali, hukana ndo na mze waho mtukufu, Al-Imamu, Al-Mufti, Jumhuriya marhum, Mnyezi Mngu nambushiriye mbepvo. Uka udungana ndo naye harumwa emikontsi, apvasa rizambao Mnyezi Mngu hamtamani. Pourquoi utso urenga exemplaire ya ukaya idjo mkinishiha ulale kakudjuha? Idjo mkinishiha ulale kakudjuha. Dimulinda, c'est pas que Azali il est shetwan. On est tous des shetwan. On est tous des shetwan. Si Azali il est shetwan, toi aussi et moi et tout le monde, on est des shetwan. Parce que kariswambilana kweli, ngarambilanao ndrabo. Ngarambilanao ndrabo, mon frère Linda Ndimu. Toi, t'es là, tu dis beaucoup de choses avec ton cœur. Ne mlolo dawe naye mwamba mbaliana ha kweli mwane usoni mwaho. Katsu hambi, on va dire que Azali il est shetwan, alors que nous aussi, on est des shetwan purs. Mon frère Ndimulinda, t'es là, tu dis beaucoup de choses. Ya uréveiller wa Komori. Wao ulo dawe nao, mwadjo handza yentsi ibasauhe, wao ndo walo mazetwani, wabalo fitna, wa mtsu hambilana kweli. Vous pensez de quoi là ? Pourquoi tu corriges nous aussi ? Pourquoi mtsu shinda radji, ani rarambuwe réalité ? Pourquoi mtsu yoloke mana Azali yarema o yatsongo henda lo 2022, ndapvo yalo harumwa diplomatie, yalo namna ya ushinda ya manipuler dunia, ili yabaki pvala. Pvanyinyi olu ya ushinda rihundre namna ya daraja ushinda ripercer, ili rimtowe, ngamtsongo manishihana, na fitna, na udezana, na makalima mayi, pvatsina hata. Mba upezwa maso etsuka yontsi. Na mdole wa ukaya haini zihundrao yentsi yahatru nganyi ma responsables. On est tous des responsables. Haukaya le twaifa la Komori, yeke population nge subiseo, Mnyezi Mngu harereya imamu ulo wa peu, c'est parce que on est pur, on est comme lui. Shenu wakati ridjo urambuwa ya ukaya vaut mieux que nkonyo ndzima, ritsambilane ndrabo, badi wanadamu wendji wa uka tswandza watowe Azali, pour la fierté de notre population, Azali nalawe mdjomba wangu yakentsi, Azali nalawe muhatru yakentsi, Azali nalawe ani, ye ministre muhatru adjake rais. C'est ça le problème. Comment le moment que Dieu va nous aider wakati kao ngasi wanadamu wambilana ndrabo. Kasi wanadamu rambilanao kweli. Ngasi wanadamu riambilanao ndrabo. Hauka haini mdru ikao, Soufiane Sandi, je vais te bloquer si tu fais n'importe quoi. Je te dis, ose. Même j'ai pas besoin que tu me suives encore. Va au diable. Mnyezi Mngu narinike taufik. Ye raisi wahe daula welewe ya ukaya ngawe na zindji uzifanya wakaubidi ushukuriye ha ndjema warendwa kutsu zifikiri. Ngawe na zindji wakaubidi uzipense. Welewe ya ukaya hurendwa ndjema. Hauka Sambi hahurende ndjema. Heni mwanadamu utswandza ishele kalima lilo. Na subuti yende baharini yadjivurize, yanwe mizigo kume ya fumbu. Yakure yazimbe yemba. Sha ngamwambe vérité. Sambi hahurende ndjema. Ngamrudi nredjeze le kalima lilo Al-Imamu Ghazali mtukufu. Wo usiku watsaha Sambi yadje yahusoutenir ze vote za 2016, deuxième tour. Mtukufu, huko haho, hukadona wananyaho wandzani waho. Nkahula furi ya pana putu. Wallahi na Mnyezi Mngu. Yeka le kalima lilo nambao pvanu izo ndrabo. Yeka ngamwendjo zo kalima ikao lola ndrabo. Mnyezi Mngu nanirenge roho yahangu pvanu ikao ndo mi nakantsi. Mnyezi Mngu natsinike bahati naona mdzadze hangu. Yeka zinu nambao pvanu ngamu inventer. Hakantsi hakahula furi ya pana putu Imamu Azali mtukufu. Hukadona wananyaho. Sambi hahupara ili yahunike accord ya uka mwende mwahadisi ba déjà nge ngu accepter. Wende wamwangaliye. Mke konyo ndzima. Hudjuse telefoni na pvala omhono mdzima nguzingara furi ya pango ulo. Wamba, ha, kanipvode, we Sambi. Lele kalima walamba. We Sambi. Husipvala, hwambiye wananyaho, ha, we Sambi nde yanipara. Oh, mtukufu, we Sambi, we Sambi. Kudjahundra namna ya ushinda uhoso mhono, uhombwe maya. Comme ça. Hurenge le gari. Yapvo ndo handza nuhambiye ya ukaya, wo usiku wakaudja djeuke raisi 2016, hutsaha Sambi, o usiku Sambi yakauhupara, wende hukahula furi ya pana putu, hukadona wananyaho, o wananyaho wao, wakati Sambi yahupara, mbe, we Sambi, we Sambi, hanipara, hanipara, uhombwe maya. Hwamba, ouais, c'est comme ça que t'as fait le geste. Ouais, Sambi hanipara. Subhanallah. Subhanallah, ya Latwif. Ye wakati yahupara même, ani hudjihundru wawe, hudjishangaza devant tes amis. Hudjihundru wawe, hudjibabusa devant tes amis. We Sambi, we Sambi, na pvala ngolo furi ya pana putu. Kudjawahi wahose mihono, uhombwe maya. Yeta ya uhose mihono Al-Imamu mtukufu. Kudjahundra namna ya uhose mihono, hudjihundru hupveze hudjuha, hundjiyo garini. Ye ndrongo hama ndizo hudiwaza. Subhanallah. Badi mwanadamu wa pewu. Badi mwanadamu nasahau. Ho mwanadamu diwaza ndjema mndru yarendwa. Ya mndru ikao hafutsongo ngawe raisi. Ya mndru ikao hauhimilia uke raisi. Izo hudiwaza mtukufu. Rais, Président Azali Assoumani. Ça fait mal vraiment au cœur. Yesheleya wo usiku Sambi ya hupara wakaula le fria pane le putu. Wadjuha watsuhoso mhono. Warambiyo waroha wahombe maya. Wahamba we, we Sambi ndiyanipara. Apvasa idja ngo mtsimbiyo za msana Firauna ya Latwif. Subhanallah. Ntsuhamba izo hauhumoke. Ngamwambo izo piya nuheshelezize. Ngamwambo izo piya nuheshelezize. Ndjema kaziwolo. Abdallah Abdou Hassane auhimilia. Abdallah Abdou Hassane aushangiria. Abdallah Abdou Hassane ausoutenir 2016. Baada haono ya ukaya raili huka raisi wo redjei ngodjo fikiri wanantsi. Sha. Mnyezi Mngu narihafadhwi. Mnyezi Mngu yahafadhwi ye maraya wa Komori ho ujimlifu wahao. Yahafadhwi ye makaribo shika ngwadjo ndeya. Yahafadhwi ye makaribo shika ngwadjo insulte. Niwambiye ya ukaya ridja ngaridjo ulawa. Hayini mwanadamu yadeya mdru bure. Uwo Mnyezi Mngu ngudjo muhimisa ho mdru mdzima ho bangweni kiyama wakati kawo ye mdru wo kadja hurenda ndrongo. Wakati ka mdru wo katsina mbi ya hurenda. Sha epwe nandzo nimwambiye ni ho ujimlifu wahanyu. Karitsina wanadamu wandzao yentsi. Wala mdru adjo amba Azali Dadjale, ne me dis pas dans mon direct. Na mwende makati mdje mdo commenter après. On est tous des Dadjale, on est tous des Dadjale. Parce que ngasi wanadamu wa ndrabo. Leo ngodjo subutu wambe we ngawe wa kweli na pvo ngawe wa ndrabo. Pur et les autres. Pur et les autres. Je suis pas là pour insulter Azali. Et je suis pas là pour laisser les gens de l'insulter. Je suis là pour le faire de rappel qu'il comprend ze ndjema yarendo yatsizilipve. Mbi. Yaelewe. Hauka nyontsi piya ngamdjo uhima pvanu mwinsulte mdeye. Na pvanu wanyi ha wanyi, nganyi madadjale ho malaoni hanyu. Ngamhimilo wandru washe hanyu hambi. Ngamhimilo wana hanyu hambi. Haka wadjo hima pvanu warongoa, ngodjo hima mdru nge pvanu, ngwambo Azali ye dadjale. Wakati wa mtunda yeye, ye mdrumshe wahe nguyenshi alakati, nguyenshi catastrophe. Katsuhundra même salut, même bonjour, ni bisou. O wana ngwasubise o catastrophe ya shagiro dahoni. Kwatsuyenshi normal mbaba hawala wakati watunda. Nyi ndo wanadamu mwandzo mdje mkorije mdru wa madu, yo ukorije mdru urendo nayi wona djikorije. Hauka sontsi piya on n'est pas. Kartsi ma parfait. Ye message yahangu ndo wambiyo wanadamu ikao. Ndo wambiyo wanadamu ikao waridungao ho ujimlifu wahao. Haswa haswa nda wanu wambao daula haki. Vous êtes des ratés. Parce que apvasa rizambao mkutulana. Pvwaka mze militaire na mze Shabani. Waka nkonyo ndzima. Wende hata pvwafanyishiha mbalibala, pvwafanyishiha voti. Eze voti zafanyishiha, mze Shabani hende havotewa na wendji wahao. Pvwakaya ze fundi mbaye nkudu, pvwakana wao neze swaba wao piya wakaya. Mze Shabani havotewa raisi wahe daula haki. Yidja wala wavuru mze militaire, mze Shabani wavuru hunu. Mi tula tsika uvira uka tsika udjiprésenter tant que journaliste. Wanadamu wao wendji walo harumwa ze komba zinu zontsi piya. Wadja wanshi na mze Shabani hunu. Wareme mze militaire hula. Wamba djau, wamba djau. Waka hula mze militaire. Wareme hunu mze Shabani. Wamba djau, wamba djau. Wanu waka hunu wende hula mbalibala undjia jusqu'à maintenant. Est-ce que nyi wanadamu mwandzao ntsi mwambao nyi daula haki? Est-ce que nyi wanadamu mfikiro ntsi nyi wandru wa mwambao nyi daula haki? Nyi wandru mtso ushinda mwaka nkonyo ndzima. Mwatsindza mwahundra namna mwatsasha solution harumwa entsi yahatru. Mnyezi Mungu napvwene shari shahanyu, yambeheni hule nentsi, mtsike karibu nentsi, hauka nyi tsi wanadamu mwandzao yentsi, sha nyi wanadamu mwandzo faida nafsia. Mnyezi Mungu aridjaanlie wanadamu walona mahaba nentsi yahatru, haukaya eka ndanyi nusu yahanyu ye daula haki. Ikao apvasa rizambao mkutulana. Ngamtsongo pvulana sheo. Mali indji yiliwa, na izo ndizo rilitao harumwa entsi. Ze mali zaho la douane, o zifanyo aéroport, izo zidjiro mahala nontsi piya, izo nde zidjiriyo hunu Farantsa harumwa daula haki, mille et deux mille za mapesa zandjiya, wandru tso zidjo mahala ni wa ziliyo, yapvo ngamdjoka nyontsi piya, re gouvernement, re daula haki, vous êtes des gens vraiment Paresseux, kamtsusikinia e maraya, mais ce que vous voulez, des intérêts personnels. Mnyezi Mungu ngaruomba hauka we nde mtukufu. Hauka we nde mhuu. Eka Azali ngudjiono ukaya ye nde mhuu, sha itsi mhuu hana we wamnika, wamtra roho, wamnika bahati, wamnika na utukufu. Haukaya ze daraja za urais, ula utukufu. Wade wandjia harumwa e maraisi wahe Afrika. Wontsi pia ba hata ngandzo zindjie harumwa e maraisi wa Europa. Mnyezi Mungu djaanlia e raisi Mkomori. Umtrie imani, hauka ye nde raisi, eka nga wanadamu pvanu wandungao, watso uamini ka ye nde raisi, wao wanadamu walio na problème eziswa, sha yo ulo Beit Salam. Ikao ye mandat ya 2016 ihisa. Je sais pas si le 24 mars ou mai, zihisa 2021 jusqu'à maintenant, e ma ambassadeur de Chine na wao pia ngwasao Komori on en 2022. Ndo ukaya ye raisi ikao ndo ulio ye dunia wamu accepter ye mandat ya 2019. Ndo uka ngarombo Mnyezi Mungu heze baraka zahe mtukufu, Jalla Jalal yarumbe, yaritarumu, yarinika nvu na swiha, rimombe yaridjalie djo kana hila harumwa entsi yahatru. Heni utso wa mwafaka Mnyezi Mungu ritoleye harumwa yentsi karidjamba yafe. Hauka ye nde problème ilo no wanadamu ikao ngwao na ze tête de caillou, ndo ukaya ngwaomba udwa kafa, fa na pvala udwa djuka utrende. Haukaya hufa kawendjeza kaupvunguza. Hauka sontsi pia ngaridjo hufa. Mnyezi Mungu ridjaanlie djo kana hila harumwa entsi. Uritole wanadamu wape watsife djana watsolawa, watowe en dehors de notre population, insha Allah. Haukaya we nde mtukufu. Je suis pas là pour menacer ou de insulter les gens. Sha ngami pvanu hauomba. Unike imani e raisi ikao ndo ulio jusqu'à le moment que wakati ka wewe nde wamuhantsi kapvatsi twamaya yaho wanadamu ikao, wawanao na eka ngwadjo shinda wamtowe. Itwamaya kaitsi, isa ipviri. Sha ndo omba bo Mnyezi Mungu, we nde mhuu, we nde udjo mtowa, we nde udjo muhantsi, we nde udjo usiku, we nde udjo o wakati ikao ndo yadjo kaulawa, tsi ndami, tsi ndola, wao wadjiniko wakati, wao déjà, wao wandru ikao mandru maduhazi, waka madéputé, waka usubutu amba ukaya ndo mwezi udjao, ndo ushao, ngudjo lawa, kwa wadiwaza wo ungu, ya ukaya yo uniko mndru, yo uniko mndru twamaya Mungu, yo uniko mndru ridhiki Mungu. Azali yo mniko ridhiki wo Mnyezi Mungu. Ndo udjaanlia e mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, Mnyezi Mungu yadjaanlie yalawe harumwa ezifungo ikao ndo zilio. Yadje yake ndo shezo boneso wakati ikao tsi nde harumwa e gouvernement sha Abdallah depuis trop longtemps, yo wanilia yentsi tsu kakada apvasa. O wanadamu wawaniliao yentsi ya Komori apvasa wanu wandru wandisa 2019. Sha Abdallah Abdou Hassan handisa depuis trop longtemps ya wanile ntsi ya Komori. We nde patriote, Mnyezi Mungu ruhentsizeye, umnike unono na nvu na swiha, udjaanlie Abdallah Abdou Hassan yalawe magobani, ili yaelewe ya ukaya ketsubidi ya compter pour la diaspora, ketsubidi ya compter à n'importe qui, na djicompter waye de sa propre volonté comme d'habitude, ne roho yahe ya ukaya hasibabu ndaye yentsi ibasauhe, yentsi waswili hata hule. Ngamtsaho samaha eka itsoka tsindjia nayi, hau eka itsoka tsirongoa nayi, haswa haswa nde muhishimiwa a rais, Imamu Azali eka huono ukaya tsirongoa kalima mbi ngodjo nsamihi, haukaya mi mwana wa djondza ya sasporo katsina siha. Sha ndo uhambia ukaya ria Mnyezi Mungu yahumba, ba we nde yahunika umri kutsudjua ubakisha na mwaha, kutsudjua ubakisha na usiku, kutsudjua ubakisha na dakika, kutsudjua ubakisha na maha mili, uwo nde yariumba. Tsaha namna ili pvwake réconciliation générale, yaho wana wa Komori wake en paix, yaho wana wa Komori wa réussisse, yaho wafunga wafungulwa, sha utsidjihentsi yapvo yahandza ufanye izo ikao ndo unu maswilaha, ba we nde mhuu, ba ye mhuu, Mnyezi Mungu Jalla Jalal. Hata mpaka nde yapvo, je suis tellement désolé. Eka itsoka tsindjia na upande wa wanadamu wontsi pia, ngamtsaho samaha, sha, ça fait très mal, wakati ikao, re gouvernement, re ma opposition, re wandru daula haki, ce sont des gens ikao kwatsuronesa twamaya ya leo na maudu, sha wanadamu ye twamaya hao, intérêt personnel, na mizirengo, na ubabufu, na rendez-vous, na mikontsi yo ketsina maana. Sha ye mhuu ndawe bo Mungu mtukufu ikao ndo wariumba, wo ndo ulona ye riziki yahatru, wo ndo ulona wo mwiso wahatru, kapvatsi mndru urishangaza, djo urishangaza, Nana mo ndziani katsuwaona, sauf ndawe hauka wo nde mwinyi upveha wade, wo nde mwinyi upveha paralysie, wo nde mwinyi urenga roho ha hafula, wo nde mwinyi upvesha mwanadamu haina ndrongo ikao nde wenao maswila. Ya Rabbi, ngaruhombao urinike mwiso mwema na utukufu, na haina mwanadamu umnike umri mle, na haina mwanadamu Isilamu ulo mwade umbe unono, na haina ulo na taabu uzitowe, na haina ulo na problème uzitowe handza Mnyezi Mungu. Udjaaliye Abdallah Abdou Hassan umbe nvu na swiha na unono. Ubaye wanadamu wabuwao ze hanyo à chaque fois dans les réseaux sociaux, Abdallah, Abdallah, ba utsi wanadamu walo na mahaba nantsi, wakane hikima, waelewe ya ukaya, vaut mieux que j'allais voir, j'allais en prison pour voir si 24 heures, lera 14 udjoka ya djenge djabe mndru ya subisse mwaha wa kamili. Hata mpaka ndayapvo, je suis désolé, ngamtsaho samaha. Eka tsi ndjia nayi, eka tsi rongoa nayi, ba idjo mkinisha ka tsi ndjia nayi, sha ndjadji rendre compte. Hata mpaka ndayapvo, bon.